Fo, a boi nes... Beth yn edrych, ffonio? Clive Hammond. A Mick Jagger. That's the Germany whole thing. Hello, bonjour. Hi, are you okay? Yeah, I had a missed call off you. We're on the train, and we'll be in what? Lle dyn ni'n meetio? Eagle. In Eagle for 2 p.m. Da ni'n gyda Eagle, lle da ni'n chwarae, wel, i wylltir ffrogol. Mae'n tua 25 degrees yn y cysgod, a dwi wedi gwisgo o ryw ddringwr geriatric. Eric Jones, eat your heart out. Yn impressions gyntaf I o Eagle, da ni ryw filltir I ffwrdd lle da ni chwarae, mae'r aer yn iach, mae'r merchaid yn Portuguese. Obrigado. Obrigado. A mae'r cwrw'n llifo. Mae'r views yn anhygoel. Golygfa. Absolutely, y golygfa yn anhygoel. Ti'n gwybod bod yma I weld... Hey! Antoine! Hello. Nice to meet you. Bonjour. Nice to meet you. Mae nhw chydig bach yn nerfus am i ni chwarae yma, cos tro dwytha yn y fand Cymraeg yma. So it's possible you... Moniars nath nhw'n chwalu'r lle racs. So, da ni'n gorau bod yn ofalus, beth da ni'n neud. Instantly, I feel we have a connection between Breton and Wales and Calais and language and feeling and everything. It's not something you can explain. But maybe it's only because it's Thursday. By Sunday we'll be get the fuck out of here. Mae'r driver ar y ffôn, ond dwi'n meddwl bod e'n sgogi bach bod ar y ffôn lle bod e'n siarad efo Kerry. Wow. Da ni newydd gyrraedd y Champéry, sef lleoliad gig o'r minibus. Feint o... Ffocin o gyd, da ni'n ffocin ffilmio. Da ni wedi cyrraedd y lleoliad y gig Champéry, Swistir, o'r minibus, ar ei ard, a mae'r llwyfan o'n blaen ni, fama da ni chwarae hyn yma. Sbiwch yr olygfa. Ta, maent mae'r hawl sy'n gwneud rhywbeth debyg yng Nghymru, de. Simple. Multifunction stage. Outdoor. Golygfa. Syml! Fuck off! It's gonna give me... Fuck off! Well, fuck! Da ni wedi cyrraedd o'r diwedd. Mae'n cymryd yna hir, rili, na fo, i cyrraedd yma. Ond beth ydi... Da ni wedi gweld y stage o beth, ond da ni'n dimopio fe lle erbyn cool, o'n really smart. Ond illa erbyn hyn yma, bydd y skiwers yn dod lawr, a illa bydd eich bach... Y be? Skiwers. Fuck, beth ydyn nhw? Skiwers yn dod lawr. Mae Comisiynydd y Gymraeg yn deud na sgiwyr ydyn nhw. Skiwyr. Da ni'n sgio. Da ni wedi cael gwadd I chwarae mewn rwla efo cymdeithas sgio. A mae pencampwriaeth sgio Cymru. Da ni'n sgio, na? Dwi'n gwybod beth ddisgwyl. Sut noson fydd i'n ysmori, dwi'n gwybod. Ella, di chydig bach yn sgiwyr.